Na zan salou tho, part azuhmei so, kumna, kumna pu zan sa tho, kumna, part, Lungmei part azuhmei so ni, salou tho, kumna, Delhi khou tabui tun bammei so, samei kum salou tho. Azan khou, ai rui khou lou ni de, khou rui de. Azan Niamei, Gonmei, apu zan rui gui tunang, ai Lungmei part 2 khou mei the, ai bam bammei ha Vasant Kunj khou bam e. Bam ku the. Ai rui Moses, Lungmei 3, pu zan rui na Thuankulung, ai taw bam rui na Malviya Nagar khou. Bam ku the. Hi, I am Pankaj and I live in Noida. Yeah. Yeah, that's it. That's it. Yeah. Husband of Gai Puchung. Yes. Sis. Azan rui na Zangdinlung. Apa zan rui na Zabamlung. Kumna ke ai rui na taw hei Sultanpur khou bam e. Azan rui na Mathiubam Gangmei. Pu zan rui na Dingsungam. Ai Lungmei 1 mei the. Kumna ai taw taw Haiderpur khou bam e. Azan rui Marvel Daiku kau, Marvel Daiku kaumei kau e. Na pa zan rui na Asuang kaumei kau the. Na taw taw ai Haiderpur khou bam e. Ai Lungmei part 3 mei the. Azan rui na Thangguangam kau e, nickname rui na Angam kau e, apa zan rui Pounailung Gangmei kau e, apa tu thei ke the 1997 khou tu ai Lungmei 2 lungkhui zaengmei the. Khou ku the. Azan rui Lansinrei kau e. Apa zan rui Ruby Pau, kumna ai Lungmei 2 mei the. Kumna taw ai Vasant Kunj khou bam. Azan rui Ellison kau e, apu zan rui Tingguang Pau. Kumna ai Lungmei Noney Bazar mei the, taw Kishangarh khou bam e. Azan rui Zekalung kau the, kapu zan rui na Nathan, kumna Lungmei 3 mei the, Kishangarh khou taw bam e. Azan rui na Ningtinggai Pou kaumei, apui zan rui na Amana kaumei. Ai taw Ghitorni khou bam e, ai Lungmei Town Church mei. Azan rui na Ganguangliu Kamei. Ganguangliu Kamei. Ana apu zan rui na Pulao na Gaiguanglung na khe taw, ai rui na Lungmei Bazar mei. Ai. Azan rui na Zinreiliu kau e. Ai Malviya Nagar khou bam bammei taw taw. TBC mei ne, Lungmei. Azan rui na Esther Gazonliu Dangmei na kau e. Apu zan rui na taw taw e pan rui Dangmei ti gu pau thei lai ka tuang e. And ai Malviya Nagar khou bam e. Azan rui Luguangthuiliu Kamei kau e, kumna apa zan rui na Tailor Kamei, ai bazar khou mei e, and I'm currently staying in Vasant Kunj. Azan rui Meizilung Dangmei, pu zan rui na late Biangchau Dangmei, ai Lungmei 3 mei e, na ai Noida khou bam e, na medical doctor e, na lau liangmei the ta ai. Khou a. Azan rui Disun Ngam, na pu zan rui na Panti Sinang, na ai Lungmei 2 mei e, na Delhi khou taw Masupur khou bam e, atuang taanv rui Tech Mahindra khou ai team leader khat swna bam e. Thank you. Sei Lungmei, second Lungmei get together cum Advent Christmas khou program khou sei dance bam the. Brother, brothers, sei tuang program tuang lam khou salou zauc se. Ngaimei thu kumna kabam khat khou nuh mak sini kumna ngai kai khang nai, gayna taw thu nap tu na ngai luai de taw thu. Nap lau pui ganv the, tu bun the, tu nimei guay gang la thu. Tu bai bun the. Ganv di suanglou bun the, tuna nunc guay tu suina tu thu. Kum dia. Oh.